Кім звондаған? Бір қыз ғой. Әдемі ма? Дерзкий. Маған симпатичнейсің дейді. Ой, ол да құлақтан ұра салады екен. Е? Ол кім құлақтан ұрып атқаны? Ей, Ерланды, бір қыз свидание шақырып жатырмын ау. Не, ол қандай қыз? Бір қыз мен общение ұстағанмын ғой. Болды, тойды үйде жасаймыз. Ой, мама, қайдағы той? Я ее только сам один раз видел. Один раз сразу ЗАГС. Көнбесе на джамбас. Болды, тойды үйде жасаймыз. Блин, или все-таки ресторанда жасаған дұрыс ау деймін. Все-таки құдалар, құдашалар, дискотека там. Ақшаны қайдан аласың? Мен сатасың ба? Сат мені. Ұрлап қаш. Қалың малын төлемейсің.